Tá an grúpa gona Gaeltachta amala go níoch scéim lars na Gaelge fáistí ó level nélaine seachas ón úr go dosín siad Éamonn scoil. Deir siad nachhfuilinn scéim a tuairt cosint cheart go na Gaelge san Gaeltacht go bhfuair an tinchairt ag an méarla fáistí óga. Tá an mórscéil ag áinín í bhreislein. Is samí teile Gaeltachta ó an tarfa a scéim lort na Gaeilge. Jontas an run grihí pobl coanana agus Gaeltachta leis an teangaí spragu an nuair a hen na poistí hon na scala. Iachtar Jontas omlan da €160 sa bhliain le teile a bhain aird chaid an Gaeilge má, agus €130 da Jontas léadaithe le poistí tá carbuir fiosir a go Gaeilge. Tá Éamonn mac Niallais ag tógáil a chláán le Gaeilge ní dór, agus deir sisin ghfuil gaianis le leasú a dhéanú ar an scéim ar waithil le Gaeilge chríomhnú a measc na poistí. An rud is táhailtaí is dóthaí na poistí na daoine óga go bhfuil muid a chur an takeíart ar fáil dífa go bhicinn siad sin agus iad ag fáil suas ón tús go bhfuil fáilte roimh an teanga. Ceann don rudaí go bhfuiltaí dhéanú ná scéim lort na Gaeilge a airtha agus go muid sé ddíirithe ar poistí an tliamhain in éit ó 6 bliana d'aois a ré. A measc na máiltaí le airtha a dhéanú ar an scéim, tá cin go gurí tomaidethas ar fáil in Niallais, in Líonraí agus an monscaltatha Gaeltachta le níos mó takeíocht a thuirta chansearí dúthais sa limrún an bearlaiste. Dúirt Urlabhraí an run gannn ar taithí scéim lort na Gaeilge a bheas a ggóthaigh san strateis 20 bliain den Gaeilge. Inniu an leidearna le chéadta sé dhéanú faoin scéim agus is dóithe go bhaine sé mar a tae ar fá bliain eile ar a léad. Éamonn ní bhreislein na GnaGTG4 a gandaú na ngáil.